Ok, bem-vindo mai iha GPF Podcast, ha'u Eta. Iha ha'u-nia sorin iha ona mana Juvita Pereira Faria, hanesan inisiadora ba iha GPF Podcast ne'e rasik. Agora daudaun ha'u hakarak dada lia uitoan ho mana Juvita Pereira Faria. Tanba saida maka mana hakarak kria GPF Podcast iha situasaun ida hanesan agora ne'e daudaun? Di'ak, obrigada barak mana Eta. Entaun, ha'u hanoin simples de'it atu ha'u hatán ba pergunta sira-ne'e. Nu'udar foin-sa'e, nu'udar joven iha ita-nia repúblika ida-ne'e, ha'u hanoin importante atu ita bele inisia, maibé mós kontribui ba ita-nia dezenvolvimentu foin-sa'e sira-nian liuliu. GPF Podcast ne'e rasik, tinan hirak liubá tiha ona ha'u hanoin atu kria, atu utiliza hanesan mekanizmu ida atu fahe informasaun ho ita-nia joven sira, atu kontribui dezenvolve joven sira liuhusi informasaun no diskusaun, hamosu tópiku oioin no bele buka hatene situasaun atuál, situasaun joven nian, iha setór, iha situasaun oioin, iha isu oioin, atu ita bele apoiu, empodera joven sira, liuliu ita-nia joven no alin feto sira ne'ebé maka hasoru desvantajen moris iha ita-nia komunidade mais ka barak liu. Ok, entaun ha'u iha pergunta ida tan, mana. Iha GPF Podcast ne'e rasik, ita foka liu ba iha target ka ou ita-nia tema íntimu ba iha podcast ne'e rasik ne'e, nia hakarak atu halai liu ba iha setór saida-saida? Ita-nia alvu husi podcast ida-ne'e maka joven sira. No ninia isu oioin, joven ekonomia, joven iha sosiál, joven iha dezempregu, no mós joven iha edukasaun. No inklui mós joven iha polítika. Ita tenta atu oinsá bele inkluzivu ho ita-nia atividade sira ne'ebé maka ita sei kria no halo diskusaun iha podcast ne'e rasik. Ne'ebé, prinsipalmente ita haree oinsá mak ita bele sai fontes ida ne'ebé bele motiva, bele enkoraja, bele mós sai alternativu ida atu joven feto no mane iha Timor ne'e la lakon sira-ninia mehi, sira-ninia vontade atu aprende, mezmu ita-nia difikuldade iha Timor liga ho joven barak tebetebes, liuliu iha área dezempregu ninian, liuliu iha área empreendedorizmu ninian mós, tanba ne'e maka iha ita-nia podcast, ita sei tenta atu bele kontribui di'ak liután tuir ita-nia kapasidade ne'ebé iha. Ita mós haree ne'e, ha'u hanoin mana Eta mós asiste. Iha Dili oras ne'e daudaun mós ita iha podcast lubuk ida ona, no. Sin, sin. Ba ha'u ne'e, ha'u agradese, no ha'u sente, ha'u hakarak atu kongratula kolega sira ne'ebé mak inisia tiha ona podcast iha ita-nia sidade, iha ita-nia sidade Dili, liuliu sira ne'ebé mak foka ba iha asuntu joven. Ha'u hanoin ita presiza kreativu liután, ita presiza fó informasaun ida ne'ebé maka adekuadu liután, di'ak liután. Ita hotu-hotu tenta atu kontribui ida ne'ebé maka mais ativu liután ba ita-nia joven sira. Ida-ne'e maka ezisténsia podcast iha momentu ida hanesan ne'e. Ok, ha'u-nia pergunta ikus, oinsá maka joven sira ou ema sira, ema hotu-hotu bele asesu ba mana ninia link? Ita normalmente ita daudaun ne'e ita iha pájina Facebook, ba kolega sira ne'ebé follow ona ha'u-nia pájina Facebook, Juvita Pereira Faria. Ne'ebé durante ne'e ha'u mós sente motivadu husi kolega sira ne'ebé mak follow ha'u-nia pájina, barak tebetebes, sira barak husu ha'u atu bele kontinua publika liafuan motivasaun sira iha ne'ebá. Entaun, ita-nia podcast ne'e mós sei kontinua share iha ita-nia pájina, iha Facebook, iha mós Instagram, iha mós TikTok. no mós ita mós utiliza WhatsApp hanesan konversa, uza atu hanesan fasilita ita-ninia konversa no oinsá ita besik liu ba ita-ninia joven sira, wainhira sira presiza. Oke, entaun obrigada barak mana Juvita Pereira Faria, ha'u hanoin ita-ninia dada lia ohin kalan nian to'o iha ne'e, obrigada dala ida tan, ha'u fiar katak ba oin ita sei servisu hamutuk di'ak liu ho ha'u no ekipa tomak, tanba ne'e ami hato'o obrigada barak i adeus. Oke, tchau, obrigada. Tchau, bye. Tchau, tchau. Bye. Obrigada barak.